Sangkek dulu-dulunyo, sangkek nenek moyang orang di kampuang. Rancak kan suku Kubalo, Kubalo Jawi kan, di kampuang. Sudah itu kan, nyo sambia malengah-lengah sambia Kubalo, nyo tokok-tokok lah kayu-kayu di apo tu dak, sambia apo tu. Sudah itu, nyo jadilah jadi apo, nyo bawa ka rumah, nyo manggua-gua tu. Dari satu, nyo cari, nyo bisuak baitu model itu lah. Bisuak nyo jua ayam model itu, nyo cari-cari. Setiap hari nyo itulah karajo nenek kami dalam kebanyakan urang Kubalo, Kubalo Jawi, Kubalo Kabau. Sehingga di hutan itu kan sering dia main. Sambia Kubalo, nyo tokok-tokok kayu, barancak bunyinyo mah, cek nyo kan. Nyo gua, nyo gua tadi. Bisuak nyo gua lah. Nah, kalau bak iko guanyo macam mano, ceknyo. Bak apo iko lah. Ko nan ciek, nan kaduo bak apo lah guanyo, cek. Sahinggo nyo cari tigo gua kan. Nyo sakumpuan gua bak iko. Bisa masuak nyanyi, bisa masuak. Basemua itulah jadi alat musik pada kini. Nyanyi Minang jadi, badendang jadi, dangdut kalau bisa mambuang bisa. Kalau ibu ini anak bisa menyanyi, ya, bisa kami main musik iko. Luar biasa, sekali lagi kita beri tepuk tangan dong untuk sanggar dari Kabupaten Solok. Sudah berapa lama menari? Menari. Sudah lama.